Паян пӗтӗм ҫӗршыври телевидени кунӗ. Ӑна 1996 ҫулта пӗрлештернӗ нацисен организацийӗн тӗп ассамблейи ҫирӗплетнӗ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшне телевиденире ӗҫлекенсем тӗрлӗрен паллӑ тӑваҫҫӗ. Мастер-классемпе семинарсем ирттереҫҫӗ, чи ӑста профессире пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ специалистсене чыслаҫҫӗ. Республикӑра темиҫе телекомпани йӗркеленӗ. Вӗсенчен чи асли пирӗн Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ. Чӑваш телевиденийӗ пӗрремӗш хут 1961 ҫулта уҫӑ эфира тухнӑ. Ун чухне республикӑра пурӑнакансем хыпарсен вунӑ минутлӑх кӑларӑмне курма пултарнӑ. 59 ҫул журналистсем республикӑн тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫне ҫутатса тӑраҫҫӗ. Ҫынсем патне информацие хӑвӑрт ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Компани ҫулран-ҫул улшӑнса, аталанса пырать. Кӑҫал, сӑмахран, телекурав цифра хыпарлавӗ ҫине куҫрӗ. Монтаж тумалли пӳлӗмсене ҫутӑ, сасӑ хатӗрӗсене улӑштарнӑ, студисене ҫӗнетнӗ. Паян эфирта ҫӗнӗ хыпарсем икӗ чӗлхепе, чӑвашла тата вырӑсла тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех журналистсем ытти кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Мӗн ӗҫлеме пуҫланӑранпах чӑваш телевиденийӗнче тӑван чӗлхене, культурӑна, халӑх йӑли-йӗркине аталантарассине тӗп вырӑна хунӑ. Эп хам телевидение килсен, килнӗ чух та манӑн пӗр тӗллев пулнӑ. Мӗнле те пулин, мӗнле те пулин чӑваш чӗлхине ытларах янратасчӗ. Ҫынсем хӑйсем хушшинче чӑвашла калаҫма пуҫлаччӑр. Ҫавӑн пирки питӗ нумай вӑй хунӑ эпӗ. Ӗлӗкхипе танлаштарсан, калӑпӑр, ҫав перестройка вӑхӑтӗнче эфир нумайччӗ. Вӑл эфир вӑл халь те нумай пирӗн, анчах та вӑл халь 20 минут, 40 минут ҫам пек кӑна. А ун чухне ун пек мар, икӗ сехет ҫур пулнӑ. Икӗ сехет ҫур ҫын эпир хамӑр передачӑсене йӗркелесе пыма пултарнӑ. Чӑвашла та, вырӑсла та пулнӑ. Халь, паллах, ун пекех эпир тухаймастпӑр. Пирӗн ҫак вӑхӑт пире хӗссе пырать. Паян ӗнтӗ пурте ӑнланатпӑр, телевизорсӑр пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра, ӗлӗкри вӑхӑтра, паллах ӗнтӗ вӑл чун йӑпатмӑш те, хӑйне евӗрлӗ сывлӑш пулнӑ. Пӗтӗмпе театр вӗт-ха ҫитҫӗр ҫын, пилӗкҫӗр ҫын пӗр харӑс кӑтартать пулсассӑн телевидени пиншер ҫынна ҫыхӑнтарать искусство, театр искусствипе. Телевидени кунта ӳкерет те пирӗн тӑвансем, юлташсем пире кӑтартаҫ те, мӗнле вырӑсла каласан информаци вӗсен валли пулать, ҫак-ҫак спектакль пулсан акӑ килме пулать кунта. Пысӑк уяв пулать тесе, килсе кур тесе телевидени вырӑсла каласан информаци парать пӗтӗм халӑх валли, вӑл питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп эп. Телевидение ҫав тери юрататӑп, пӑхатӑп кашни кунах. Хуть те мӗнле хыпар пулсан та мана питӗ килӗшеҫҫӗ кунта ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсем питӗ тӑрӑшуллӑ хӑйсен ӗҫне тӑваҫҫӗ. Телевидени урлӑ чӑн-чӑн чӑваш чӗлхине илтме пултаратпӑр. Эпир чӑваш пурнӑҫне чӑваш телевиденийӗ урлӑ курма пултаратпӑр. Эпир чӑвашӑн культурине халӑх патне, авалхи культурине те, паянхи культурӑна та халӑх патне илсе ҫитерме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та чӑваш телевиденийӗ кирлӗ вӑл. Вӑл тӗрлӗ енлӗ пулмалла ман шутпа. Кунта ачасем пирки передачӑсем те, вӑтам ҫулхисем валли те, аслӑ ҫулхи валли те тӗрлӗ-тӗрлӗ передача пулсан тата та аванрах пулнӑччӗ, пулнӑ пулӗччӗ. Ку кӑна та мар, ман шутпа тата телевидение чӑвашла ирӗн-каҫӑн калаҫнӑ пулсан, ку маншӑн ҫав тери пысӑк телей пулнӑ пулӗччӗ.